Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung lôn tanyong saboh peutanyaan ayah. Pat beda pahala seudeukah wakaf dan seudeukah hibah beserta seudeukah nyang siuroe-uroe? Karena meunurot kamoe deungoe-deungoe bak beuet, meunyoe seudeukah wakaf nyan geubalah lé Allah di saat geutanyoe dalam kuburan merasakan leubeh. Sedangkan seudeukah siuroe-uroe pajan geubalah lé Allah. Hanya sekian ayah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Pahala, meunyoe tapeubuet karena Allah, yang namanya pahala, balasan jih di akhirat. Balasan jih di akhirat. Jadi, pajan mulai phon akhirat? Mulai akhirat phon keu lheueh maté, nyan ka mulai phon akhirat. Nyan inan phon. Maka fadilah jih mulai tanyoe berada di alam ghaib sampai dudoe. Cuman, meunyoe rahasia dan pahala seudeukah, kon cuma nyang tateupeue lé geutanyoe. Meunyoe hadis teuntang pahala, boh wakaf, boh macam-macam, nyan jai that-that. Hana teubatas ngon éh leupie lam kubu. Le that hal laén nyang geutanyoe deungoe barô tateupeue watée teupeue akhirat. Adak seudeukah biasa lagée nyan cit jai that rahasia-rahasia. Maka geupeugah teuk, rahasia taat nyan hana mungken tateupeue lé geutanyoe hamba. Nyang paleng tateupeue lé geutanyoe peue nyang na iéleumé nyang peugah lé Nabi. Dalam kalangan hamba, nyang paleng teupeue rahasia taat, teumasok seudeukah, meunyoe lam kalangan hamba, yaitu para nabi, para rasul, karena iéleumé geuhnyan ngon pangkat nubuah. Iéleumé nyang lewat ta'allum nyoe sangat teubatas. Nyan iéleumé lewat ilham pun di bawah nubuah tadi, teupeue nyan. Jadi, nyan kon geupeukhusùs. Makna jih nyan kon ganti, makna jih dengke lam kubu nyang seudeukah laén hana leubeh jih. Ha, nyan pokok jih mandum taat akan bermanfaat peungaruh jih mulai tawoe u akhirat. Tapi, dunia juga akan berfaedah. Nah, tapi nyang geuyue niet nyan u akhirat. Ha. Setiap kebaikan yang dia lakukan, neujanji lé Allah, meunyoe ureuëng mita akhirat, dunia akan berubah. Fadilah dunia. Karena na fadilah seudeukah inoe donya. Nyan le that fadilah seudeukah u donya. Tapi meunyoe taniet keunoe donya, hana meurumpok akhirat. Mudah rezeki tu. Dan Nabi nyan meusumpah, han fakir ureuëng seudeukah. Meusumpah lé Nabi. Tapi meunyoe taniet tanyoe tameuseudeukah nyan untuk mita kaya dunia, hai mungken. Mudah rezeki nyoe donya, akhirat kada. Tapi nyoe tamita akhirat, nyoe niet untuk akhirat, kon tujuan untuk dunia, nyan dunia akhirat meurumpok. Maka inan beruntung ureuëng nyang tok tujuan akhirat. Nampak? Terima kasih. Terima kasih pada Al-Mukarram Ayah. Jadi, di belah ureuëng inong na nyang bertanya. Mungkin teumanyong na, hana jeuet ini lagi. Hana na dari belah ureueng inong. Ataupun dari belah ureueng agam mungkin na nyang bertanya, Pak.